ӝытэн! Студиын Светлана Оконникова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскомы валтӥсез бордысен. Курадӟонзы ортчем дыре кылиз Дэбес ёросын улӥсьёслэн. Татын толэзьёсын паспортсэс гинэ но воштыны уг быгато вал. Югдур воштӥськиз МФЦ усьтӥськемен. Улонысь шуг учыр, кусыпъёсын валантэмъёс. Та юанъёсын нуналлы быдэ вазисько шаерысь нылпиос оскон телефонэ. Служба кылдэм дырысен туэ вить ар тырмиз. Удмуртиысь музейёс «Ночь музеев» Россия акцие пыриськизы. Лудорвай музей-заповедник кунооссэ выль экспонатэн, вашкала ю-нянь возён кеносэн тодматӥз. Удмуртиысь делегация Китайысь Хубей провинциын ужа. Арнянуналэ элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв провинцилэн губернатореныз Ван Гошэнэн пумиськылӥз. Вераськон мынӥз валче ужан ӧръёсты паськытатон сярысь. Озьы ик Александр Соловьёв Китайысь делегациез дорамы ортчоно «Бизнес-мост в Удмуртии» калык куспо форуме пыриськыны ӧтиз. Бӧрысь элькун делегация вуылӥз Китайысь эскеронъёсъя валтӥсь центре. Оптической нимаськись долинаын лэсьто лазер системаосты. Ужало выль биотехнологиосты кылдытон бордын, дасяло эмпрепаратъёсты. Нош туннэ Удмуртиысь делегация калык куспо адӟытонэз усьтонэ пыриськиз. Та тужгес бадӟымез ужрад экономика, инвестици, промышленность но вузкарон ӧръёсын. Ортчем арын выставкае быдэс дуннеысь 30 сюрслэсь ятыр ужбергатӥсьёс но предприятиос пыриськизы. Туэ возьмало 300 сюрс котыр адямиосты. Александр Соловьёв выставкалэн одӥгаз конференцияз доклад лыдӟиз. Элькун тӧро пусйиз: Удмуртиез но Китаез огазеяло пӧртэм компаниослэн кема дыр ӵоже ужамзы. Соос пӧлын мототехника поттонъя инвестици проект, му портон остановкаосы лэсьтонъя огазеям ӵектос. Удмуртиысь делегация калык куспо выставкаын предприятиосыныз тодматыны чаклам, озьы бере, выль кусыпъёс герӟаськозы. Удмуртиын 60 сюрс адямиос катэз тӥяса ужало. Соослэн уж сётӥсьёсынызы огкылъёс кутэмын ӧвӧл. Озьы бере, уг тырысько вытъёс, уг мыны коньдон пенси фондэ. Ужъя но миграци политикая министрлэн Надежда Губскаялэн верамезъя, ыштонъёс адӟо ужасьёс. Соос уг басьто уж договоръя чаклам льготаосты. Та ужпумез ӵошен сэрттозы муниципал но элькун кивалтӥсьёс. Ужалоз пӧсь телефон. Отчы вазиськемъёсъя ортчозы эскеронъёс, озьы ик ивортон уж нуиськоз шаерын улӥсьёс пӧлын. Нырысетӥ йылпумъянъёс шӧдӥськыны кулэ ини пӧсьтолэзе. МФЦ котькуд ёрослы. Та вакыт элькунын трос ужъёсты быдэсъясь 32 центръёсты пуктон мынэ. Со сяна, ужъюртъёслэн сюрслэсь трос калык куспо посёлокъёсын но бадӟым гуртъёсын 135 ёзъёссы усьтӥськозы. МФЦ ужамлэсь пайдазэ шӧдӥзы ни дэбесъёс, ужкагазъёсын вырон трослы капчияз. Бадӟым шугъяськон дэбесъёс понна вал паспортэз воштон. Ӧнерчиос вуылӥзы Эгралась толэзяз кык пол гинэ. Администрацилэн юртаз трос калык люкаськылӥз, ӵемысь керетыса, ӵашетыса лумбыт ортчылӥз. Али Дэбес ёросын улӥсьёс МФЦ-ын котькуд ужан нуналэ ужкагазъёссэс воштыны-выльдыны быгато. Вал очередьёс и калык, этот, нервничать каризы туж трос. Постоянно. Даже вот отын с понедельника по пятницу, с 8 до 5 быгато лыктыны и консультировать, соответственно, мон татын быгатӥсько. А отын всё быстро, быстро и ошибка каро, соответственно, опять. Трос ужъёсты быдэсъясь огъет ужаны кутскиз южтолэзьысен. Пумен-пумен пӧртэм ужъюртъёслэн оскетъёссы МФЦ-е выжизы. Та вакыт калыклы 12 пӧртэм юрттэт сётӥське. Коммунальный платёж тани али ик ми сётӥськом ни. Татчы ик лыкса, малообеспеченный калык субсидиос быгатозы басьтыны ми дыне. Али тани таяз арне выжиз со услуга администрациысь ми дыне. Та вакыт Дэбесын МФЦ одӥг пичи висъетын ужа. Ар пумозь нош нимаз юртэ выжыны кулэ. Лэсьтӥськон ужъёс матысь дыре кутскозы ни. Ӧнерчиос но пумен тросгес луозы. Выль юртэ ми кулэ выжыны 1 октября. Нош ужан кулэ с 1 декабря 15 года. Милям луоз пять окон приёма, и ми сётом 134 государственных и муниципальных услуги. Россия азьмуртлэн пуктэмезъя, 2016-тӥ арлэн кутсконаз кунын улӥсь 90 процентэз калык таӵе центръёсын юрттэт басьтыны кулэ. Росреестрлэсь ужзэ таӵе амалэн огдыре трос ужъёсты быдэсъясь огъетъёсы выжтон радлыкез чаклало элькун кивалтэтын. Отын пусъё: элькунысь ог 30 пала муниципал кылдытэтъёсын МФЦ кылдытон ужъёс ӝегаса мыно. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Оборона министерство Пугачёвое ватсаса сапёр отрядэз ыстӥз, со сярысь ивортӥзы шаерысь спасательёс. Туэ Пугачёвоын пуштылэм куараос кылӥськизы ни. Нырысь куасьмем турын ӝуаны кутскиз, со бӧрсьы пуштылыны кутскизы 2011-тӥ арын шуэрес учыр бере пазьгем боеприпасъёс. Интыез ӵалякгес утялтон понна оборона министерствоысь вуэмын 15 сапёръёс, вераз МЧС-лэн Удмуртиысь валтӥсь управлениезлэн кивалтӥсезлэн воштӥсез Александр Веселков. Лемтэйёслэсь но шыръёслэсь утись хими суретъёс пазямын шай музъемъёс, гараж интыос, дышетонъя но тазалыкез утёнъя учреждениос котырын, иворто Роспотребнадзорысь ӧнерчиос. Ужъёс Ижкарын сяна ортчытэмын ни Сарапулын, Воткинскын, Глазовын, Вавож, Дэри, Каракулино, Пичи Пурга, Ува но Якбодья ёросъёсын. Вераны кулэ, лемтэйёслэсь но шыръёслэсь утись хими суретъёс пазямын луозы котькуд ёросын. Катэз тӥяса чорыг кутылэмзы понна куать улосчиосмы ӝегатэмын. Соос яке 500 сюрс манет штраф тыроно луозы, яке кык арозь пытсэт сьӧры сюрозы, ивортӥзы полицейскойёс. Одӥгез учыр шараямын Каракулино ёросысь Быргында гурт дорын, мукетыз Якшур-Бӧдья ёросысь Порва гурт вӧзысь тыметын. Браконьеръёслэн пыжъёссы, чорыг кутылон арбериоссы таламын. Котькуд учыръя уголовной уж ӝутэмын. Кунпуш ужъёсъя министерство ивортэ: мызь лэзён вакытэ чорыганы яра одӥг визнанэн ярдурысен гинэ. Кудӟытӥсь юонъёсты вузанэн уретыны быгатозы та арнялэн берпуметӥ ужан нуналаз. Таӵе куронэн потӥз кунпуш ужъёсъя министерство. Герӟаськемын со школаосын берпуметӥ чингылиосын. Туэ тросаз дышетсконниосын та ужрад 25-тӥ куартолэзь интые 22-тӥ мае ортчоз. Тодады вайтом, элькунын кат кутэмын, солы луыса 25-тӥ куартолэзе, 1-тӥ инвожое но 1-тӥ куарусёнэ кудӟытӥсь юонъёсты вузаны лэземын ӧвӧл. Туэ берпуметӥ чингылиосты ортчытон нунал воштӥське бере, воштоно алкоголен вузкарыны лэзьымтэ нуналэз но, пусйизы министерствоын. Улонысь шуг учыр, кусыпъёсын валантэмъёс, экзаменъёсын шугъяськонъёс. Та юанъёсын нуналлы быдэ вазисько шаерысь нылпиос но егитъёс оскон телефонэ. Та служба кылдэм дырысен туэ вить ар тырмиз. Со юнматэмын пиналъёслэн шуг-секытъёссылы саклык висъян но юрттэт сётон выльысь. Телефонлэн ужамез сярысь тодӥз Юргис Алексеев. Здравствуйте, телефон доверия. Нылпиослэн оскон телефонзы уен-нуналэн ужа, жингыръясьёс ӧжыт ӧвӧл, араз 10 сюрслэсь уно люкаське, вазиськон мугъёс но пӧртэмесь. Тросгес юанъёс, ку нылпиос ог-огзэс уг валало, и со понна соос жингырто та нылпиослэн сӥземын телефонлы, телефонэ, и озьы ик ку анай-атайёсын одӥг кыл уг шедьто, сыӵеос но вань юанъёс, озьы ик яратон сярысь трос юанъёс луыло. Та вакытэ огъя кун экзаменэн герӟаськем юанъёсын тросгес вазиськылыны кутскизы. Вераны кулэ, пиналъёс сяна, та пумысен сюлмаськыса жингыръяло анай-атайёс но. Дышетскон ар йылпумъяськем бере юанъёс но воштӥськозы, шуо ӧнерчиос. Нылпиос ваньмон дырез радъян, яратон сярысь мылкыдзэс усьтылозы. Жингыръяло секыт югдуре шедемъёс, азьпал улонзэс сьӧд буёлъёсын адӟись егитъёс но. Здесь вот это, скажем так, такая бесконтактная встреча, причём со специалистами достаточно высокого уровня, которые могут не только подсказать, но и психологически почувствовать состояние человека, вывести его из, скажем так, негативных эмоций в позитив или хотя бы в нейтральные эмоции и подсказать, куда необходимо обратиться с нерешённым вопросом молодого человека, это, конечно, очень важно. Котьку егит адями, нылпи мед тодоз и валалоз котьку вань сюрес, кызьы потыны та югдурысь. Телефон анонимной амалэн ужа, жингыръясьёс ним-тулъёссэс, кытын улэмзэс вераны кулэ ӧвӧл. Телефон номерзы но соослэн уг пусйиськы. Озьы ик котькуд егит адями сюлмаськон пуш дуннезэ усьтыны быгатэ. Ӵемысь угось пиналъёс матысь адямиоссылы усьтӥськыны уг быгато яке уг дӥсьто. Нош оскон телефонын тыршись ӧнерчиос та ласянь юрттэт сётыны быгатозы. Юргис Алексеев, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Можга ёросын гужем лагерьёсты эскерон, ужаны лэзен ужъёс кутскемын. Туэ татын 33 лагерь усьтыны чакламын. Соос пӧлысь 25-ез чакламын нылпиослэсь тазалыксэс юнматыны, сизьымез — ужан но шутэтскон лагерь, одӥгаз пиналъёс уен-нуналэн улозы. Чакламъёсъя, лагерьёс кутыны быгатозы сюрслэсь ятыр нылпиосты. Та дырлы учреждениосты эскеризы ни гигиеная но эпидемиология кар центрысь, администрациысь ӧнерчиос. Ужаны лэзен кагазъёсын кинюртэмъёссы уг тырмо на Роспотребнадзорлэн ужасьёслэн. «Шундыгар» лагере пиналъёсты быръён ужрад кутскиз. 14-тӥ пӧсьтолэзёзь кутӥсько творчествоя ужъёс. Туэ нылпиослэсь тодон-валанъёссэс будэтонлы сӥзем лагерь смена 11 ӧръёсъя ужалоз. Ортчем аръёсы сямен ик котькуд отрядлэн котькуд сямен аслаз куронъёсыз. Пиналлэн вань ке мылкыдыз крезьгур отрядын тодон-валан басьтыны, ыстоно видео яке аудио амалэн гожтэм кырӟанзы. Егит суретасьёсты быръёзы вордскем гуртсылы сӥзем ужъёссыя. Телерадиожурналистика отрядэ сюрыны мылкыд карисьёс газет-журналъёсын азьвыл печатлам статьяоссэс яке асьсэ сярысь видео ыстыны кулэ. Котькуд ӧръя одно ик нылпилэсь быгатонлыкъёссэ эскерозы. «Шундыгар» усьтӥськоз 6-тӥ гудырикошконэ шутэтсконъя но тазалыкез юнматонъя «Ёлочка» огъетын. Ортчем шутэтскон нуналъёсы Удмуртиысь музейёс «Ночь музеев» Россия акцие пыриськизы. Лудорвай музей-заповедник котькуд ар та ужрад улсын аспӧртэм адӟытон радъя. Туэ со выль экспонатэн, вашкала ю-нянь возён кеносэн узырмиз. Ужрадэ вуэмъёс вашкала юртэн тодматскем сяна асьсэос нянь но пыжизы. Колдызы аспӧртэм, туала улонлы тупасьтэм пӧрмиз. Азьланьтоз Вероника Ваулина. И чтобы зёрнышки были же такие же крупные, как наши яйца. Удмуртъёслэн вашкала дыръя ю-нянь кизён сям-йылолэнызы тодмато Лудорвай музейын ужасьёс. Нырысетӥ ю-тысез музъемез огизы киын, шулдыръяськыса, эктыса но кырӟаса. Бӧрысь удалтэм тысь тӧл-вуко пыр потӥз. Лудорвай музейын тӧл-вукоез бадӟым ужрадъёсы гинэ бергато. Туннэ мугез зэм но бадӟым. Татын выль юртъер усьтӥзы, ю-нянь возён кенос. Та кеносэз музее вайизы Артэ гуртысь шудъялась. Со 1930-тӥ аръёсысь кылемын. Йылтӥз юзэ кисьто, мешокъёсысь кисьтало, а омыръяло ултӥз. Светлана Данилова ю-нянь возён кенослэн кузёез возьматэ, тазьы ларъёсын возё вал ю-тысез. Со тӧлъе но умой, уг но пыкмы. Пушказ кенослэн ваньмыз азьвыл сямен ик. Вашкала вакытэ таӵе амбарез тросэзлэсь адӟыны луэ вал. Кыӵе ке коркаосты, юртъеръёсты вайиськом ке татчы музее, туж трос сисьмем коръёсыз луо, кудъёссэ ми кулэ луиськом воштыны. Но тӥни та кенос маин милемлы дуно, солы 90 процент солэн коръёсыз аслаз. Коть маиз но, коръёсыз но аслаз, выжез но, вӧлдэтэз но, ваньмыз аслаз, ми воштӥмы, липетсэ гинэ воштӥмы. Ю вань, табере нянь котоно. Ужрадын тодматӥзы, кыӵе шӧмо со вал бадӟым ож вакытэ. Таысь нянь но пыжыны луэ, тае перепечлы начинка но карыны луэ, шыд но пӧзьтыны луэ. Сарда, колыз, сьӧд чабей — ваньмыз мынӥз ыль няне. Адямиослэн гуртын кылемъёслэн сиемзы потэ, соин ик сиён ӧй вал ни, вань зернозы, вань юзы келямын ке, тулыслы туж шумпото вал, тани выль турынлы, тае куасьтод, изод, и, ну, ческытгес, чем опилкаен, например. Со картошка вуштэ, кырмоз, турын-куарзэ бордаз, малы ке шуоно, татын крахмалэз вань. Кынмем картошка, турын-куаръёс но кыт, отрубь — ваньзэ тае сураса пыжылӥзы нянь. Со ик юрттӥз секыт сютэм аръёсы улыны. Ческыт со, конечно, ӧвӧл ни туала нянь кадь. Ну, корел луэ вал со, отрубеныз вал, ещё корел. Тани со отрубеез но ваньмыз адӟиське. Сыӵе нянь пыжо вал ини, тани отрубеез чисто. Таӵе нянез «Ночь музеев» ужрадын котькуд мылкыд карись веръяны быгатӥз. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз кутскем арнялэн нырысетӥ ужан нуналыз. Выльёсыныз тодмато ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.